Le coup de feu retentit comme un cri étouffé dans la nuit provençale, faisant trembler les cyprès qui bordaient le chemin de terre. Je me figeai, le cœur battant, tandis que l'ombre d'un homme surgissait de l'étable, son fusil encore fumant dans la main, les yeux emplis d'une rage que je n'avais jamais vue chez lui. « Cours, Arthur !» Il sait tout maintenant, hurla-t-il d'une voix brisée, avant de se retourner vers moi, son frère Lucas, avec un regard qui mélangeait l'amour et la trahison fatale. Je m'appelle Étienne, et cette visite au ranch de mon vieil ami Arthur devait être une simple escapade, un retour aux racines après des mois aérés dans les rues bruyantes de Paris. Arthur, ce grand gaillard aux épaules larges et au sourire contagieux, m'avait invité pour décompresser, comme il disait, dans son domaine familial niché au cœur de la Provence, là où les champs de lavande s'étendent à perte de vue et où le Mistral murmure des secrets anciens. J'avais accepté sans hésiter, imaginant des journées paresseuses sous le soleil méditerranéen, des verres de rosée partagés au coucher du soleil, et peut-être, qui sait, une étincelle de quelque chose de plus profond entre nous deux. Arthur et moi, on se connaissait depuis l'université, liés par ces nuits blanches à débattre de Sartre et de Camus, et par ces regards furtifs qui trahissaient nos cœurs tourmentés. Mais ce soir-là, tout bascula. Le ranch, ou plutôt la ferme provençale comme l'appelait Arthur avec un clin d'œil moqueur, était un havre de paix apparent, une bâtisse en pierre ocre entourée d'oliviers noueux, un puits au milieu de la cour où les chèvres broutaient paresseusement, et au loin, les collines violets de thym. J'étais arrivé en fin d'après-midi, la poussière de la route encore collée à mes bottes, et Arthur m'avait accueilli avec une accolade virile, son corps chaud contre le mien un instant de trop. « Étienne, mon vieux. Tu vas voir, ici, on oublie tout. » Ses yeux verts pétillaient, mais il y avait une ombre, une tension dans sa voix que je mis sur le compte de la fatigue. Et puis il y avait Lucas, son frère aîné, que je n'avais pas revu depuis des années. Lucas, le fantôme de notre jeunesse commune, celui qui avait toujours été le plus silencieux, le plus intense. À l'époque, à l'université, il planait au-dessus de nos soirées, un observateur distant avec ses boucles brunes en bataille et ses yeux d'un bleu acier qui semblait percer les âmes. Il avait quitté Paris abruptement après un scandale familial ou une histoire de dette, murmurait-on pour gérer le ranch avec leur père, un homme bourru adepte des traditions provençales. Ce soir-là, quand Lucas apparut sur le seuil de l'étable, torse nu sous sa chemise ouverte, les muscles saillants luisants de sueur après une journée de labeur, je sentis un frisson me traverser. Il me serra la main, sa paume calleuse enveloppant la mienne, et son regard s'attarda un peu trop longtemps. « Étienne. Content de te revoir. Arthur parle souvent de toi. » Le dîner fut un rituel provençal, salade de tomates du jardin, agneau rôti au romarin, et un vin rouge corsé qui coulait comme un fleuve de souvenirs. Assis autour de la table en bois massif, éclairés par des lanternes à huile, nous rîmes des anecdotes passées aux ces fêtes folles où Arthur draguait sans succès, et moi, je feignais l'indifférence pour masquer mon propre trouble. Lucas, en bout de table, observait, un sourire en coin, mais ses interventions étaient rares, chargées d'une gravité qui contrastait avec la légèreté d'Arthur. La vie ici est simple, Étienne. Pas comme à Paris, avec ses illusions. Sa voix, grave et veloutée, résonnait comme un avertissement. La nuit tomba vite, et après le café, Arthur me proposa une balade nocturne pour digérer. Nous marchâmes le long des vignes, l'air embaumé de jasmin, et il se confia enfin, « Mon père est malade, tu sais. Le cancer le ronge, et Lucas. Il porte tout sur ses épaules. » Je hochai la tête, posant une main sur son épaule, sentant la chaleur de sa peau à travers le tissu fin. « Et toi, Arthur? Qu'est-ce qui te ronge ?» Il s'arrêta, me fixant dans l'obscurité. « Toi, peut-être. Depuis toujours. » Ses lèvres effleurèrent les miennes, un baiser hésitant, chargé d'années de non-dits. Mon cœur s'emballa, et je lui rendis son baiser, nos corps se pressant l'un contre l'autre sous les étoiles indifférentes. C'était comme si le monde s'était arrêté, un instant de pure vulnérabilité provençale. Mais le lendemain matin, tout changea. Je me réveillai seul dans la chambre d'amis, le soleil filtrant à travers les volets en bois. Arthur était déjà au champ, et je descendis à la cuisine pour un café. C'est là que je surpris Lucas, penché sur une lettre froissée, les épaules voûtées. Il sursauta en me voyant, rangeant le papier dans sa poche d'un geste vif. « Désolé, je cherchais du sucre. » Son mensonge était évident, et ses yeux, rougis, trahissaient une nuit sans sommeil. « Tout va bien, demandai-je, maladroit. Il secoua la tête, un sourire amer aux lèvres. « Rien ne va jamais bien ici, Étienne. Surtout pas les secrets. » Ces mots restèrent suspendus comme un présage.
La journée s'étira en une routine agricole, je l'aidai à réparer une clôture, nos mains se frôlant par accident, envoyant des décharges électriques le long de ma colonne vertébrale. Lucas parlait peu, mais quand il le faisait, c'était avec une poésie brute, évoquant les vents du Mistral comme des amants jaloux, ou les oliviers comme des gardiens de mémoire. À midi, sous l'ombre d'un platane, nous partageâmes un pique-nique, pain croustillant, fromage de chèvre, et des olives noires cueillies à la main. « Pourquoi es-tu revenu, Étienne » demanda-t-il soudain, ses yeux plongeant dans les miens. « Pour Arthur, ou pour autre chose ?» Je rougis, bafouillant une réponse évasive, mais son regard me clouait sur place, mélange de défi et de désir refoulé. Le soir venu, Arthur nous entraîna à un feu de camp, une tradition du ranch. Les flammes dansaient, projetant des ombres élongatées sur nos visages, et nous chantâmes des airs folkloriques provençaux, la voix de Lucas se mêlant à la mienne dans une harmonie inattendue. L'alcool aidant, les barrières tombèrent, Arthur raconta ses échecs amoureux à Paris, moi mes doutes sur ma propre identité, et Lucas. Lucas resta silencieux, mais sa main, posée sur mon genou sous la couverture, brûlait comme une braise. Quand Arthur s'endormit, ivre, Lucas se pencha vers moi. « Viens avec moi. » Sa voix était un murmure rauque, irrésistible. Nous marchâmes jusqu'à l'étable, l'air chargé d'une électricité orageuse. Là, dans la pénombre odorante de foin et de cuir, il me plaqua contre le mur, ses lèvres capturant les miennes avec une urgence désespérée. C'était un baiser sauvage, chargé de sel et de regrets, ses mains explorant mon corps comme s'il cherchait à graver chaque courbe dans sa mémoire. J'ai toujours su, pour Arthur et toi, souffla-t-il contre ma peau. Mais c'est toi que je veux, Étienne. Depuis le premier jour. Mon esprit tourbillonnait, trahison envers mon ami, attraction fatale envers son frère. Pourtant, je ne pus résister, nos corps s'entrelacèrent dans une danse primitive, un moment de pure catharsis sous les étoiles provençales. Mais au cœur de la nuit, un bruit nous sépara, le craquement d'une branche, puis la silhouette d'Arthur, fusil à la main, les yeux fous de douleur. « Traître » hurla-t-il, tirant en l'air pour masquer son chagrin. Lucas se dressa, protecteur, et moi, pétrifié, je vis le gouffre s'ouvrir sous nos pieds. Le secret de Lucas non pas seulement son désir pour moi, mais une lettre révélant son passé, un amour interdit avec un ouvrier du ranch, brisé par la mort tragique de celui-ci dans un accident éclata au grand jour. Arthur, blessé dans son âme plus que dans sa chair, accusa Lucas de duplicité, de détruire la famille. « Tu as tué papa avec tes mensonges » cria-t-il, évoquant le cancer comme une malédiction morale. Je tentai de calmer les esprits, mais les mots volaient comme des couteaux. Lucas, les larmes aux yeux, confessa tout, son amour pour moi n'était pas une passade, mais une renaissance après des années de deuil et de solitude. Arthur, le cœur brisé, s'effondra, murmurant « Pourquoi moi, Étienne ? Pourquoi lui ?» La nuit s'acheva en chaos, avec des promesses de départ et des regards qui promettaient la tempête. J'étais piégé entre deux frères, entre l'amitié et l'amour naissant, et le ranch, ce havre, devenait une prison de sentiments. Les jours suivants furent un tourbillon de silence pesant et de regards volés. Arthur m'évitait, prétextant des corvées interminables au champ, son fusil toujours à portée de main comme un talisman contre la trahison. Lucas, lui, oscillait entre la culpabilité et une tendresse farouche, me cherchant dans les recoins du ranch pour des instants volés, un effleurement de doigts lors du petit déjeuner, un baiser furtif derrière la grange. « Ne pars pas » murmurait-il, sa voix un plaidoyer contre le vent. Mais comment pouvais-je rester ? J'avais trahi Arthur, mon ami de toujours, pour un homme dont le secret cet amour perdu, cette lettre jaunie trouvée dans les affaires de l'ouvrier décédé menaçait de tout engloutir. Le père d'Arthur et Lucas, le vieux Marcel, était alité dans la chambre du haut, son corps émacié ravagé par la maladie. Je montai le voir un après-midi, armé d'un plateau de tisane au thym, espérant apaiser les tensions familiales. Il était un reliquat de la Provence d'antan, moustache grise, yeux perçants malgré la douleur, et une foi inébranlable en la terre. « Étienne, fiston » croassa-t-il, sa main tremblante saisissant la mienne. « J'ai vu comment Lucas te regarde. Comme son grand-père regardait son ami, autrefois. » Ces mots me glacèrent, une histoire enfouie, un amour gai dans les années 50, étouffé par la honte rurale. Ne le blesse pas, comme on a blessé mon père. L'amour, ici, est une malédiction ou une bénédiction, selon qu'on le cache ou qu'on l'assume. Ces paroles résonnèrent en moi comme un écho. Descendant, je croisai Arthur dans la cour, chargeant du foin sur la charrette. Son visage était un masque de souffrance,
les traits tirés par l'insomnie. Parle-moi, Arthur. S'il te plaît. Il s'arrêta, le râteau en main, et explosa, parler? Après que tu m'as embrassé, puis que tu t'es jeté dans les bras de mon frère? Lucas, avec ses démons. Il a ruiné sa vie avec cet ouvrier, et maintenant, il te ruine la tienne. Je niais, balbutiai des excuses, mais il secoua la tête. Le secret de Lucas. C'est pas juste un amant mort. C'est la culpabilité. L'accident n'était pas un hasard, il s'est disputé avec lui ce soir-là, et l'homme est tombé du toit de l'étable. Lucas porte ça comme un boulet. Le choc me frappa comme un coup de Mistral. Lucas, meurtrier par négligence? Ou pire? Je le confrontais ce soir-là, alors que le soleil se couchait en un brasier orange sur les vignes. Nous étions assis sur un muret de pierres sèches, une bouteille de pastis entre nous, l'anis amer masquant le goût de la trahison. Dis-moi la vérité, Lucas. Il baissa les yeux, ses boucles tombant comme un rideau sur son visage. C'était une nuit d'orage, comme celle où tu es arrivé. Antoine et moi. On s'aimait en secret depuis des mois. Mais il voulait partir, s'afficher, quitter le ranch pour Paris. J'ai eu peur, Étienne. Peur pour la famille, pour père. On s'est crié dessus, et il a glissé sur le toit mouillé. Je n'ai rien pu faire. Sa voix se brisa, et il pleura, pour la première fois, ses larmes salées coulant sur mes doigts que j'avais posés sur sa joue. Mon cœur se serra, un mélange de pitié et de terreur. Était-ce de l'amour que je ressentais, ou de la fascination pour cet homme brisé, ce rancher provençal aux cicatrices invisibles? Je l'embrassai doucement, pour le consoler, mais le baiser s'enflamma, nos corps se cherchant avec une urgence nouvelle, comme si chaque caresse effaçait un fantôme. Dans la chambre qu'il partageait avec les ombres du passé, nous nous abandonnâmes l'un à l'autre, peau contre peau, sous les draps imprégnés d'odeur de lavande. Lucas était un amant passionné, ses mains calleuses traçant des cartes de désir sur mon corps, ses murmures en provençal ancien étaient mon Solel, mon Étienne me faisant fondre comme cire au feu. Pour la première fois, je me sentis vu, désiré non pas malgré mon identité, mais à cause d'elle. Pourtant, le lendemain apporta le conflit. Arthur, fouillant dans les affaires de Lucas pour prouver sa duplicité, trouva la lettre d'Antoine, des mots d'amour passionnés, mais aussi des reproches sur la lâcheté de Lucas, l'accusant de l'avoir poussé à la mort par jalousie refoulée. « Regarde ça » hurla-t-il en agitant le papier jauni lors du déjeuner. La table se transforma en champ de bataille verbale. Marcel, alerté par les cris, descendit en boitant, son visage cendreux. « Assez. Les secrets de ce ranch ont déjà tué un homme. Et maintenant, il tue mes fils. » Il révéla son propre passé, un amour pour un voisin, nié jusqu'à la tombe, qui avait empoisonné sa vie. « Lucas, mon garçon, assume ton cœur. Arthur, pardonne, ou tu deviendras comme moi, un fantôme. » La révélation familiale fissura les murs du ranch. Arthur, déchiré, me confronta seul à seul dans les vignes. Choisis, Étienne. Moi, ton ami, ou lui, le menteur? Ses yeux suppliaient, et je vis l'amour qu'il avait réprimé pendant des années, pur et désintéressé. Mais mon cœur, traître, penchait vers Lucas, vers cette intensité brute qui me faisait vibrer. Je t'aime, Arthur, mais pas comme ça. Pas assez. Il recula comme frappé, et partit à cheval dans la nuit, laissant un vide béant. Lucas et moi, dans l'après-coup, trouvâmes un semblant de paix. Nous passions les journées à soigner les oliviers, nos conversations tissant un lien plus profond, il me raconta ses rêves d'évasion, d'un Paris gai et libre, je lui confiai mes peurs d'un amour condamné par la société rurale. Nos nuits étaient des sanctuaires, des explorations tendres où le corps parlait ce que les mots ne pouvaient. Mais le Mistral portait des rumeurs, le village bruissait de commérages sur les frères et leur invité, et Marcel s'affaiblissait, son souffle rauque comme un adieu. Un soir, alors que nous dînions aux chandelles une tentative romantique de Lucas, avec du gigot d'agneau et des figues fraîches, un appel brisa l'illusion. Arthur, rentré précipitamment d'Aix, où il avait cherché refuge chez un cousin. Père agonise. Revenez. Nous accourûmes, et dans la chambre imprégnée d'odeur de camomille, Marcel nous réunit, les mains des trois hommes enlacées. Promettez-moi. L'amour, pas la haine. Ses yeux s'éteignirent doucement, laissant un silence assourdissant. Le deuil nous unit d'abord, mais bientôt, les fissures réapparurent, Arthur accusait Lucas d'avoir accéléré la mort par ses péchés, et moi, pris au milieu, je sentais la trahison mijoter.
le enterrement de Marcel fut une affaire provençale solennelle, une procession sous les cyprès du cimetière villageois, des chants en occitan portés par le vent, et une terre rouge qui avala le cercueil comme un secret de plus. Arthur, vêtu de noir, se tenait raide comme un cyprès, ses yeux secs masquant un océan de rage. Lucas, à ses côtés, serrait ma main discrètement, son pouce traçant des cercles apaisants sur ma peau. Moi, l'intrus parisien, je me sentais comme un fantôme parmi les villageois murmureurs, leurs regards obliques pesant sur nous trois. Les fils du vieux Marcel. Et ce garçon de la ville. Qu'est-ce qu'il mijote, chuchotait-on. Le ranch, orphelin maintenant, devenait un champ de mines émotionnelles. Les semaines post-mortem furent un lent démantèlement. Arthur, nommé exécuteur testamentaire, fouillait les papiers du père avec une obsession maniaque, cherchant des preuves contre Lucas ou contre moi. « Regarde ça » me lança-t-il un matin, brandissant un journal jauni des années 60, une nécrologie codée pour le compagnon de Marcel, mort dans un accident de chasse. Père savait pour les vices de Lucas. Et toi, Étienne, tu perpétues le cycle. Ces mots étaient des flèches empoisonnées, et je ripostai, c'est de l'amour, Arthur, pas un vice. Pourquoi le nies-tu en toi-même? Il blêmit, et pour la première fois, avoua, parce que j'ai peur. Peur de finir comme père, seul, rongé par le silence. Lucas, de son côté, sombra dans une mélancolie active. Il réparait les murs du ranch avec une fureur presque punitive, ses muscles tendus sous le soleil impitoyable, comme s'il voulait expier ses fautes par le labeur. Nos moments intimes devinrent des refuges précaires, une sieste volée dans le fenil, où ses lèvres exploraient les creux de mon cou avec une douceur infinie, une promenade nocturne le long du canal, où il me confiait ses visions d'un futur ensemble, loin de Provence, dans une ferme bio-gay-friendly en Toscane. Avec toi, Étienne, je pourrais guérir. Antoine était une flamme, toi un feu durable. Ces mots me touchaient au vif, éveillant en moi un amour mature, teinté de compassion pour cet homme marqué par la perte. Mais le conflit couvait. Arthur, influencé par le notaire du village un bigot aux moustaches cirées, découvrit une clause testamentaire obscure, le ranch irait à Lucas seulement s'il honorait la famille, interprété comme un mariage hétéro. C'est une farce. Père voulait nous protéger des ragots, s'insurgea Lucas lors d'une confrontation explosive dans la cuisine. Arthur, les poings serrés, hurla, non. C'est pour nous sauver de toi. De tes amants qui meurent, de tes trahisons. La dispute dégénéra, un verre vola, se brisant en éclats sur le carrelage, et Arthur accusa Lucas d'avoir sciemment provoqué la chute d'Antoine par jalousie. La lettre le dit. Il voulait te quitter pour un autre. Je m'interposai, le cœur lacéré, mais Lucas s'effondra, confessant la part sombre, j'ai crié, oui. J'ai eu peur de le perdre. Mais je ne l'ai pas poussé. C'était un accident, Arthur. Comme notre famille est un accident de silence. Les frères s'enlacèrent dans un sanglot partagé, un rare moment de réconciliation fragile, et je me tins en retrait, témoin de leur lien fraternel brisé mais indestructible. Cette nuit-là, seul avec Lucas, je le serrai contre moi, nos corps fusionnant dans une étreinte thérapeutique. Je t'aime malgré tout, murmurai-je, sentant son cœur battre contre le mien, un rythme provençal de résilience. Pourtant, la trahison frappa comme un orage d'été. Arthur, dans un accès de désespoir, contacta un avocat parisien pour contester le testament, arguant que Lucas était inapte moralement en raison de son orientation et de son passé. Les papiers arrivèrent par courrier, scellés comme un verdict. Lucas les lut en silence, puis les déchira, ses yeux flamboyants. Il veut le ranch pour le vendre, Étienne. Pour effacer père, pour effacer nous. La douleur le transforma, il devint distant, ses caresses plus urgentes, comme s'il anticipait la fin. Nous passâmes une semaine idyllique malgré tout, vendanges tardives où nourrir se mêlait au jus des raisins, dîner aux chandelles avec des confitures maison, et des nuits où l'amour physique devenait métaphysique, un dialogue d'âme sous les draps. Le village, sentant le vent tourner, se rangea du côté d'Arthur, invitation sélective aux fêtes, regard fuyant au marché. Un soir, lors d'une foire locale, un groupe d'ivrognes coinça Lucas contre un mur, l'accusant de corrompre la terre avec ses vices. Je volai à son secours, un coup de poing maladroit envoyé à l'un d'eux, et nous fûmes chassés sous les huées. Blessé au visage, Lucas saigna légèrement une entaille superficielle, vite pensée, mais la vraie plaie était intérieure. « C'est ça, notre vie ici ?» La haine, demanda-t-il, sa voix tremblante dans la voiture qui nous ramenait. De retour au ranch, Arthur nous attendait, un verre à la main, les yeux injectés de sang.
J'ai fait ce qu'il fallait. Pour la famille. Mais son ton trahissait le doute, et quand Lucas le gifla un geste impulsif, chargé de siècles de frustration masculine provençale, Arthur riposta, et ils roulèrent au sol dans une bagarre primitive. Je les séparai, hurlant des vérités nues, vous vous entretuez pour un fantôme. Père voulait l'amour, pas ça. Épuisés, ils s'assirent dos à dos, et Arthur murmura, pardonne-moi, frère. J'ai peur de t'aimer comme Étienne t'aime. Peur d'aimer quiconque. Cette vulnérabilité ouvrait une brèche. Les jours suivants, une trêve s'installa, repas partagés sans mots durs, travaux au champ côte à côte. Lucas et moi, dans l'intimité, explorions des facettes nouvelles des lectures de poésie baudelairienne au clair de lune, des massages aux huiles d'olive qui se muent en préliminaires langoureux. Mais le notaire appela, le procès pour le testament débuterait à Marseille dans un mois. La pression montait, et avec elle, un sentiment de fatalité romantique, comme dans ces tragédies françaises où l'amour défie les conventions. Un après-midi pluvieux, alors que je cueillais des herbes pour un bouquet garni, Arthur me surprit seul dans la serre. Je pars à Paris, Étienne. Pour recommencer. Mais avant. Embrasse-moi une dernière fois. Son baiser fut un adieu doux amer, chargé d'indécile inavoué. Je le rendis, les larmes aux yeux, conscient que c'était une fermeture. Pourtant, en rentrant, je trouvai Lucas effondré sur le porche, une photo d'Antoine en main. Il me hante. Et si j'étais toxique pour toi aussi? Sa peur me brisa, et je le relevai, nos lèvres se trouvant dans la pluie battante, un baiser cinématographique, trempé et salvateur. Le voyage à Marseille pour le procès fut un calvaire chargé de tension. Nous partîmes à l'aube, Lucas au volant de la vieille Peugeot cabossée, ses jointures blanchies sur le volant, et moi à ses côtés, la main sur sa cuisse pour ancrer sa peur. Arthur nous avait précédés en train, prétextant des rendez-vous avec l'avocat, mais en vérité pour éviter la proximité qui ravivait les braises. La route serpentait à travers les gorges du Verdon, un paysage dramatique de falaises rouges et de rivières turquoises, miroir de nos âmes tourmentées. Si on perd le ranch, on perd tout, murmura Lucas, sa voix un filet de vent provençal. Je serrai sa main, non, on a nous. C'est ça, le vrai héritage. Marseille, avec son port grouillant et son accent chantant, nous avala comme une vague méditerranéenne. L'hôtel était modeste, une chambre mansardée surplombant le vieux port, où les pêcheurs criaient leur prise au petit matin. Cette nuit-là, avant l'audience, Lucas et moi nous perdîmes dans une étreinte fiévreuse, ses mains, habituées à la terre, devinrent artistes sur ma peau, traçant des poèmes muets. Tu es ma Provence, Étienne, souffla-t-il, et je crus, l'espace d'un orgasme partagé, que l'amour pouvait vaincre les tribunaux et les tabous. Le palais de justice, un édifice haussmannien austère, nous accueillit sous un ciel de plomb. Arthur était déjà là, élégant dans un costume gris, son regard fuyant le nôtre. L'avocat du village, Monsieur Duval, un homme au visage couperosé, plaida avec zèle, Lucas Moreau est inapte, son mode de vie dissolu aux preuves à l'appui contredit l'esprit du testament. Il présenta la lettre d'Antoine, déformée en preuve de caractère violent, et des témoignages villageois sur la foule de l'accident. Lucas, pâle sous son bronzage, serra ma main sous la table, ses ongles s'enfonçant dans ma chair. À la barre, Arthur témoigna en premier, sa voix chevrotante, mon frère est un bon homme, mais son secret a détruit notre père. Le chagrin l'a rongé. C'était une trahison subtile, un couteau dans le dos masqué de fraternité. Lucas, interpellé, se leva, sa stature de rancher imposante dans la salle étouffante. J'aime les hommes depuis toujours, comme père l'a aimé en silence. Antoine est mort par accident, pas par ma main. Et Étienne. Il m'a sauvé, en m'aimant malgré tout. Ces mots, prononcés avec une dignité provençale, firent taire les murmures. Je témoignai ensuite, le cœur battant, Lucas n'est pas un destructeur. Il est un guérisseur, pour moi, pour Arthur. L'amour n'est pas un crime. Mais Duval contre-attaqua, révélant une preuve accablante, un journal intime de Marcel, exhumé des archives familiales, où il maudissait le sang maudit de Lucas, le blâmant pour sa propre solitude. Arthur avait fourni le document, un acte de vengeance finale. Lucas chancela, ses yeux cherchant les miens, emplis de douleur. Traître, articula-t-il silencieusement vers son frère. L'audience s'acheva en répit, le juge demandant une médiation, mais le mal était fait. Dehors, sous la pluie marseillaise, Arthur nous intercepta. C'était pour nous forcer à choisir, Lucas. Vends le ranch, pars avec Étienne. Ou rester pourri.
La médiation, dans un café enfumé du panier, fut un théâtre d'émotions crues. Autour d'une table bancale, café noir et croissant froid, les frères s'affrontèrent. Arthur, les larmes coulant enfin, avoua, je t'envie, Lucas. Ton courage d'aimer ouvertement. Moi, je me cache depuis l'université, depuis que j'ai embrassé Étienne et fui. Lucas, adouci, posa une main sur son épaule, alors assume-le avec nous. Le ranch est à nous trois. Une trêve naquit, fragile comme un arc-en-ciel provençal, et pour sceller cela, nous partageâmes un dîner au bord de la mer, bouillabaisse fumante, rire forcé, et des regards qui promettaient un nouveau chapitre. Mais la trahison d'Arthur ce journal livré gangrenait tout. De retour au ranch, Lucas me confronta dans l'étable, là où tout avait commencé. Il a fouillé les tiroirs de père pour me briser. Comment puis-je lui pardonner? Sa voix était un grondement, et pour la première fois, je vis la noirceur en lui, la même peur qui avait coûté la vie à Antoine. Nous fîmes l'amour avec une intensité rageuse, nos corps claquant comme des vagues contre les rochers, mais au réveil, le doute s'insinua. Était-ce de l'amour, ou une addiction à la drame? Les jours suivants, une routine précaire s'installa. Arthur, repentant, aidé aux récoltes, ses excuses murmurées lors de pauses partagées. Lucas, magnanime, accepta, mais une distance s'était creusée. Moi, je médiais, écrivant des lettres à des associations LGBT de Paris pour des conseils légaux, rêvant d'un futur où le ranch deviendrait un havre queer, avec des ateliers d'art et des vignes bio. Nos soirées devinrent triadiques, vins partagés, confessions au coin du feu, où Arthur effleurait parfois ma main, un flirt platonique chargé de regrets. Lucas observait, jaloux mais tolérant, et une nuit, il proposa, et si on essayait à trois? Pour guérir. Le baiser qui suivit Arthur et moi, sous son regard fut expérimental, tendre, mais vite avorté par la gêne. Pas encore, dis-je, et ils hochèrent la tête, unis dans l'attente. Le verdict tomba par courrier, le ranch à Lucas, sous condition de gestion familiale harmonieuse. Une victoire aigre, car Arthur, blessé par son propre rôle, annonça son départ définitif pour Paris. Je vous laisse ça. Trouvez la paix que je ne peux pas. Son au revoir fut un hug fraternel à Lucas, un baiser chaste sur ma joue, et il partit, sa silhouette s'effaçant dans la poussière de la route. Le ranch, maintenant, était nôtre à Lucas et moi, mais vide d'un frère. Pourtant, la joie fut de courte durée. Une lettre anonyme arriva, des photos granuleuses de nos étreintes dans l'étable, volées par un villageois voyeur. Dégoûtant. Quitter la Provence ou crever. La peur s'installa, et Lucas, hanté, sombra, nuit d'insomnie, bouteille de pastis vidée seule. Je suis toxique, Étienne. Antoine, père, maintenant toi. Je le secouai, l'embrassant avec fureur, non. On combat ensemble. Mais le doute rongeait, et lors d'une crise, il me confia, j'ai menti sur l'accident. J'ai tenu sa main trop fort, il a glissé parce que je le retenais, dans ma colère. Cette révélation au semi-aveu d'une responsabilité partagée me terrifia. Était-ce un meurtre passionnel? Ou un accident amplifié par la culpabilité? Nos amours devinrent tendus, des étreintes où le plaisir se mêlait à la suspicion. Pourtant, dans les moments calmes, sous les oliviers centenaires, Lucas lisait du Verlaine à voix haute, sa voix caressant les mots comme il caressait mon corps, et je croyais encore. Le climax approchait, une confrontation avec le village, ou une fuite? L'hiver s'abattit sur le ranch comme un linceul, transformant les vignes en squelettes noirs et le Mistral en hurlements funèbres. Lucas et moi, isolés dans cette bulle provençale, luttions pour ranimer la flamme, des feux de cheminée où nos corps s'enlacent paresseusement, des promenades enneigées où ils gravent nos initiales dans la gelée des champs. Mais les lettres anonymes s'accumulaient, des croix peintes sur nos portes, et le village, ce microcosme de préjugés, bouillonnait. Les sodomites du ranch Moreau crachaient au marché. Arthur, depuis Paris, envoyait des mails sporadiques, ça va? J'ai rencontré quelqu'un. Un libraire. Pardonnez-moi. Sa guérison contrastait avec notre descente. Le point de non-retour vint une nuit de tempête. Des ombres surgirent à la porte, trois villageois, visages masqués de foulards, armés de torches et de fourches. Sortez, démons, hurlèrent-ils, incendiant la grange adjacente. Les flammes léchèrent le bois sec, illuminant la cour comme un bûcher médiéval. Lucas, fusil en main celui d'Arthur, hérité, tira en l'air, sa voix tonnant, fichez le camp. C'est notre maison. Je luttai pour éteindre le feu, seau d'eau puisée au puits, le cœur cognant de terreur.
Les assaillants fuirent, mais pas sans lancer une dernière menace, on reviendra. Pour de bon. À l'aube, épuisés, couverts de suie, nous nous effondrames dans la cuisine. Lucas, les mains tremblantes, versa du cognac, c'est fini, Étienne. On vend, on part. Ses yeux, rougis par la fumée et les larmes, cherchaient une issue. Je secouai la tête, non. On se bat. Pour Père, pour Antoine, pour nous. Mais au fond, la peur me rongeait, peur de le perdre, peur qu'il soit le monstre des rumeurs. Cette nuit-là, notre amour fut un adieu anticipé, lent, délibéré, ses lèvres traçant des au revoir sur chaque parcelle de ma peau, ses murmures je t'aime plus que la terre, un serment brisé par l'aube. Arthur revint inopinément, alerté par un appel paniqué de Lucas. Il débarqua en taxi, valise à la main, le visage marqué par la ville, barbe naissante, yeux cernés. Je ne pouvais pas vous laisser comme ça. Les frères s'enlacèrent, un pardon muet scellé dans les décombres de la grange. Ensemble, nous réparâmes, Arthur clouant des planches, Lucas peignant les murs, moi cuisinant des ratatouilles réconfortantes. Ces jours de labeur fraternel ravivèrent les liens, rires forcés autour de la table, confession tardive sur le porche. Arthur avoua son nouveau amour, il m'a appris à assumer. Comme Étienne t'a appris, Lucas. Une harmonie naissante, teintée de regret, mais porteuse d'espoir. Pourtant, le climax familial éclata lors d'une veillée aux chandelles pour Marcel. Assis en cercle, vin aux lèvres, Lucas craqua, l'accident d'Antoine. Je l'ai provoqué. Pas tué, mais poussé par ma jalousie. Il voulait partir avec un autre. Le silence fut un gouffre. Arthur pâlit, pourquoi maintenant? Lucas pleura, pour guérir. Avec vous. Je pris sa main, c'est du passé. On avance. Mais Arthur, blessé, explosa, tu nous as menti à tous. Et toi, Étienne, tu l'as su et tu es resté? Sa trahison envers moi, cette accusation de complicité me frappa comme un coup. J'aime Lucas malgré ses ombres, comme tu devrais aimer ton frère malgré les tiennes. La dispute culmina en une nuit blanche de cris et de silence. Arthur, furieux, fouilla à nouveau les affaires, trouvant une lettre récente, Lucas avait contacté un avocat pour contester la part d'héritage d'Arthur, par vengeance pour le journal de Marcel. Double traître, hurla Arthur, déchirant le papier. Lucas, acculé, avoua, j'avais peur de te perdre le ranch. Comme j'ai perdu Antoine. Le cercle se brisa, Arthur partit en claquant la porte, jurant de ne plus revenir. Seul, Lucas et moi affrontâmes le vide, suis-je irrécupérable, demanda-t-il, brisé. Je l'embrassai, non. On l'est tous, un peu. C'est ce qui nous rend humains. Le dénouement vint avec le printemps, quand les lavandes fleurirent en violets triomphants. Arthur revint, non pas en conquérant, mais en pèlerin, j'ai vu un thérapeute à Paris. Pour nous trois. Une séance familiale improvisée sous l'olivier centenaire, symbole de nos racines libérales et poisons, pardon murmuré, larmes partagées, et un pacte, le ranch partagé, transformé en centre d'accueil pour jeunes LGBT ruraux, un havre humaniste inspiré par le legs de Marcel. Lucas, libéré, organisa la première récolte solidaire, ses mains dans la terre avec une joie nouvelle. Moi et Lucas, enfin, scellâmes notre amour lors d'une cérémonie privée, vœux échangés au coucher du soleil, bague en argent martelée par un artisan local, et une nuit d'amour éternel sous les étoiles. Arthur, témoin bienveillant, trouva sa place, un oncle protecteur, explorant son propre cœur avec son libraire. Le village, lentement, s'adoucit des ragots aux invitations curieuses, et le ranch devint un phare de tolérance provençale. Des années plus tard, assis sur le porche avec Lucas, nos cheveux grisonnant dans le mistral doux, je repense à ce coup de feu inaugural, non une fin, mais un début. L'amour, dans sa kermesse dramatique, nous a forgés. Et dans cette Provence éternelle, nous fleurissons, humains, imparfaits, mais unis.